Ninh mbuo mv norm leiz-baaix lorqc, ninh mbuo houc Meiv Guoqv deic-bung duqv bungx nqoi nyei hnoi. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv bungx nqoi daaih taux naaiv, yiem jienv naaiv leiz-baaix dorngh. Mbuo oix gapv hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm longx hnyouv haih duqv buatc mienh muoz doic. Maaih deix benx mbuo buatc guenx nyei mienh mueic. Mangc njiec buatc maaih deix siang nyei mienh muoz doic nyei mienh mueic. Haiz gorngv maaih muoz doic yiem California daaih. A'hneiv zipv meih mbuo, a'hneiv zipv mbuo hmuangv doic. Tov souv jiez sin, tov zuiz yie mv duqv zipv mbuox. Tov souv jiez sin, a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv meih mbuo hmuangv doic daaih caux jienv yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Longx haic, longx haic. Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv gunv mbuo yiem haaix daaih, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, haaix zanc mbuo yietv gapv doic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei lingh wuonh m'daaih juangc jienv baaix ceng nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv. Longx haic. Mbuo mv norm leiz-baaix jiex daaih mbuo yaac duqv hoqc taux camv nyungc nyei. Ih hnoi mbuo yaac oix juangc jienv lengc jeiv nyei hoqc taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei korv-lienh, Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun mbuo maaih jiu-baang, bun mbuo hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, corc zei aengx maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv seix zaangc. Ih ndorm mbuo jiez sin daaih maaih mienh maaih janx camv haic, mv maaih maengc ziangh yiem mv norm lungh ndiev. Ninh mbuo duqv leih norm baamh gen mi'aqv. Mv baac mbuo corc zei duqv qangx daaih gapv doic yiem naaiv za'gengh weic Tin-Hungh nyei en. Nor mbuo tov juix norm ziangh hoc bun ndau wuov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-dorngh Diex, yie mbuo maiv waac gaux laengz zingh meih. Tin-dorngh Diex, yie mbuo maiv waac gaux ceng meih, weic zuqc meih nyei en bun yie mbuo za'gengh longx haic. Jiex ndaangc yie mbuo haih hnamv duqv zaaic. Yie mbuo jangx taux Meiv Guoqv deic-bung duqv jiez gorn benx bungx nqoi nyei deic-bung buangv 250 hnyangx. Yie mbuo Iu-Mienh daauh buonc mienh duqv laamz zaux bieqc naaiv Meiv Guoqv nyei ndau-touv buangv 50 hnyangx. Yie mbuo sienx Ziouv daaih maaih deix duqv i ziex hnyangx, maaih deix duqv ziepc lengh hnyangx, maaih deix duqv nyeic faah ziepc hnyangx. Za'gengh buatc Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh zeix norm ndau-touv, zeix norm deic-bung. Za'gengh buatc Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo yiem cuotv seix yiem Laauh deic, yiem ganh norm deic-bung, yiem Taiv deic. Yie mbuo mv duqv bietv, mv duqv siou liouh haaix nyungc zinh hoz nyei jauv yiem mv norm deic-bung. Mv baac Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo bieqc daaih yiem jienv naaiv deic-bung longx. Yie mbuo yaac duqv hungh jaa korv-lienh, duqv hungh jaa nzie yie mbuo yiem nyanc hopv, yiem dorngx yiem, yaac duqv zipv bungx nqoi nyei leiz, weic zuqc Meiv Guoqv deic-bung liepc mv norm gorn-ndoqv, liepc guoqv zaangc nyei leiz se yiem Ging-Sou nyei gorn-ndoqv zorqv cuotv daaih. Yie mbuo duqv yiem jienv naaiv, yie mbuo laengz zingh haic meih. Yie mbuo duqv longx, yie mbuo laengz zingh haic meih. Yie mbuo Iu-Mienh duqv hiaangx yiem ziex norm deic-bung, yaac weic Ziouv Tin-Hungh ganh mingh lorz buatc yie mbuo, mingh ken yie mbuo nzuonx. Ih ndorm yie mbuo duqv gapv doic yiem naaiv deix jiu-baang mienh muoz doic, yie mbuo tov juix yie mbuo nyei hnyouv, juix yie mbuo nyei sing-qiex, juix yie mbuo nyei lingh wuonh, juangc jienv benx nzung, benx buoqc zaangc taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh siouc duqv, zipv duqv nyei nziaaux, mv zeiz benx zueiz nyei nziaaux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh duqv zipv ceng yiem yie mbuo ih ndorm buoqc zaangc nyei leiz-baaix oc. Dorh ziex haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn mienh muoz doic yietc zungv mbuo jiez sin aqv. Mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aqv, daaih fin fin-saeng bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, bun mbuo yiem loz-hnoi yiem mbuo deic-bung kouv nyei deic-bung oc, biaux daaih naaiv Meiv Guoqv, Janx yiem Europe ninh mbuo fih hnangv nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc ninh mbuo orqc nyei jauv bun ninh mbuo yiem mienh ninh mbuo zoux hoic ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv fai ninh mbuo zuangx ga'naaiv mv duqv fai oc, ninh biaux daaih naaiv liuz mv baac ninh mbuo bungx dingc hnyouv oc, bungx dingc hnyouv liuz, ziex dauh daaih naaiv deic-bung bun mbuo jangx taux mbuo loz-hnoi loz-jauv yie haiz fu'jueiv haiz ninh mbuo gorngv 7 hlaax 14, ih zanc mbuo maaih wuov Janx-Meigaa nyei wuov Independence Day oc, 7 hlaax 14. Liuz nor bun mbuo jangx jienv wuov Tin-Hungh nyei en bun mbuo ndongc haaix nyei camv. Ih hnyangx nyei hoc-dauh, orn hnyouv mienh mbuox doic oc, ih hnyangx nyei hoc-dauh wuov yiem Yoshuwaa da'yietv zaang yiem wuic oc. Meih mbuo mv gaengh mbenc jienv wuov deix, bun mbuo dangh ih sienx gorngv ninh mbuo zunh buoz bun mbuo fiuv-form bieqc wuic oc, mingh wuov hmuangv doic nyei wuic. Za'gengh longx haic nyei hoc-dauh. Gorngv taux wuov mbuo zuqc oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv oc. Weic zuqc mbuo nyei qangx yiem meih mbuo yietc dauh yietc dauh nyei qangx ganh nyungc deix nyei jiu-baang nyei qangx nor ganh jiu-baang. Ih zanc naaiv benx wuov changing, benx oix goiv yienc oix tiuv aqv. Da'hnangv wuov Mose ndortv wuov liuz, Yoshuwaa oix bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, Tin-Hungh mbuox ninh, meih mbuo zungx jienv daamv oc. Mv baac yie mbuo caux meih yiem nyei. Bun mbuo nyei maengc hnangv nor, mv gunv mbuo nyei maengc tiuv, gunv jiu-baang tiuv oc, hnangv haaix norm jiu-baang oc, duqv qangx mingh deix norm jiu-baang buatc ziex norm jiu-baang yienc deix tiuv oc, benx changing time. Liuz nor bun mbuo jangx jienv wuov Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo be strong and courageous. Amen. Mbuo bangc deix i diuh nzung liuz, Tin-Hungh caux mbuo zanc-zanc yiem, mv gunv hnangv haaix liuz, bun mbuo jangx taux wuov, mv diuh nzung 1997 borqv jienv wuov gorngv taux ziux njang oc, mbuo nyei maengc, we need to be a light to other. We need to be a light and a salt to other. Maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh caux meih dongh yiem. Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Norm-norm dorngx dongh meih oix mingh, Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Norm-norm dorngx dongh meih oix mingh. The Lord in heart, His mighty power, remain strength, remain in faith, remain in faith. Be not dismayed, be not dismayed, be not afraid. The Lord your God abides in you. Almighty God is with you. Almighty God is with you. To guide you, to guide you all your ways. Almighty God is with you to guide you in all your ways. Bun lingc meih, bun lingc meih, lingc meih zeiv faaux. Oix zuqc maaih qaqv, oix zuqc maaih qaqv, yaac zuqc daamv loh, yaac zuqc daamv loh. Maiv dungx ndortv hnyouv, ndortv hnyouv, maiv dungx gamh nziex. Meih nyei Tin-Hungh caux meih dongh yiem. Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Norm-norm dorngx dongh meih oix mingh, Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Norm-norm dorngx dongh borqv jienv baaux. Ziouv gengh hlo haic oc, Ziouv gengh hlo haic. How great thou art. Hnangv naaic mbuo oix longc mbuo nyei hnyouv ceng mbuo ninh mbuo dauh Tin-Hungh nyei oc, longc mbuo nyei hnyouv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic mbuo juangc jienv baaux How great thou art. Ziouv gengh hlo haic, mbuo mbuox Ziouv oc. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuov maanc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc leiz, haaix zanc buatc leiz, haaix zanc duqv haiz, haaix zanc duqv haiz mbuo ong-gui, yiem duqv maaih lungh buatc Ziouv zeiz nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo longc hnyouv ceng oc. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv za'gengh hlo haic, mbuo mbuox Ziouv. Ziouv gengh hlo haic. Meih za'gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Hnangv naaic mbuo longc hnyouv ceng. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh, haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh, ninh gengh maiv korv-fiqv. Ninh nyei ndoh dorn jiex daaih tengx mienh tengx zuqc, zuqc siouv kouv naanc oc. Zuqc siouv kouv naanc, mingh wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dor-ziec Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie oix longc hnyouv ceng. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi maaih zanc lui nyei. Ziouv daaih nyei hnoi maaih zanc lui haic buangh lungh ndiev. Ninh daaih dorh yie zuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic njiec. Yie oix gueic njiec. Yiem ninh nyei nza'hmien. Yiem ninh nza'hmien maaih ceng hlo, aengx ceng ninh dorngx. Yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yietc zungv baaux, yie longc hnyouv ceng. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv aac, meih za'gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Nzangc maah. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Aamen nyei fai? Ziouv gengh hlo haic. Okay, you may be seated. Zueih njiec duqv, norm ziangh hoc mbuo mbenc hnyouv fongc horc, norm ziangh hoc tov fongc horc guanh cuotv duqv oc. Mbenc mbuo hnyouv, let's time, let's prepare our heart for offering, to give freely to the Lord. Ok, mbuo lomh nzoih daux gaux fongc horc. O yie mbuo longc Zaangc Diex Ziouv Yesu Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv ih hnoi bun yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv nzuonx taux Ziouv nyei biauv buoqc zaangc meih, ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo longc norm qangx fongc horc dongh yie mbuo duqv bieqc nyei zinh nyaanh weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Yesu Tin-Hungh aac, Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo fongc horc nyei mienh dauh dauh buangv hnyouv buangv eix fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo fongc horc, bun yie mbuo yaac maiv mueic jieqv. Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo yaac kungx maaih hnyouv oix weic Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev bun yie mbuo Iu-Mienh norm-norm guoqv haih duqv nzuonx daaih lorz buatc Tin-Hungh, tengx yie mbuo dorh deix zinh nyaanh longc norm-norm dorngx horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun meih nyei jiu-baang ndau wuov jaa duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv mingh yaac maaih daaih fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo fongc horc nyanc singx hnaangx, mbuo jangx taux ndau wuov, bun mbuo maiv haih la'kuqv Ziouv daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, weic ninh hnamv mbuo. Bun yie maiv haih la'kuqv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daic yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaic, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Yie oix cuotv mingh. Yie oix cuotv mingh mangc Ziouv nyei zoux, meih buoz noic bueix nyei dorngx, zaux haic nyei gorx-youz biopv liuz mengh, fin-mienh ziouc daaih mangc zoux. Bun yie mbuo maiv haih la'kuqv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daic yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaic, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Hnangv naaiv dauh Maa^li^yaa dorh ninh. Hnangv naaiv dauh Maa^li^yaa dorh ninh, jaaix haic nyei ndiev taux zoux. Yie oix fungx yie nyei hnyouv bun Ziouv, yietc liuz bun meih zoux Ziouv. Bun yie maiv haih la'kuqv. Bun jiez sin oc. Let's all stand up, sing our last song as we prepare our hearts and our mind. Mv diuh nzung gorngv jangx taux mbuo, mbuo Yesu nyei nziaamv oc, se siev cuotv ziex nyungc, mbuo yaac benx mbuo nyei maengc, mbuo zuiz-mienh nyei maengc oc, siev cuotv mbuo nyei, bun mbuo duqv njang, mbuo duqv zuqc nzuonx taux Ziouv Tin-Hungh nyei oc. mbuo. Mbuo nyei jiu-baang duqv dingc daaih yietc hlaax nyieqc, mbuo juangc jienv jangx taux Ziouv Yesu nyei siouc kouv weic mbuo mouz laanh mienh. Liuz yiem daauh norm leiz-baaix bieqc siang-hlaax, mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx weic tengx mbuo jangx taux Ziouv Yesu duqv liepc jiez yietc nyungc siang-ngaengc waac bun mbuo yiem naaiv Siang-Ging-Sou. Our church, we have decided to collectively have a day or a time of remembrance to join a communion once a month, the first Sunday of each month, to remember a new covenant that Jesus gave to the church. In the Old Testament, God gave our ancestors, the Israelites, many covenants to follow. In the New Testament, Jesus also gave the church many covenants to follow. And one of the covenants is called a new covenant. That is the covenant of his blood. Yie mbuo mangc yiem Loz Ging-Sou, Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ziex nyungc leiz-latc oix zuqc zoux ei. Liuz yiem Siang-Ging-Sou taux Ziouv Yesu nyei seix zeiv, Ziouv Yesu yaac bun siang-ngaengc waac bun taux jiu-baang. Yietc nyungc siang-ngaengc waac Yesu juix njiec bun sai-gorx mbuo, bun jiu-baang se ninh nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Yiem da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 25 yiemc mbuo buatc taux naaic. Ih ndorm yie oix dorh mbuo mangc yiem da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 mingh taux 26. Se gorngv mienh muoz oix mangc yaac koi mangc duqv yiem meih mbuo nyei ndau wuov Ging-Sou fai yiem meih mbuo nyei apps, meih mbuo nyei Bible apps, fai ndau wuov muangx yie doqc yaac duqv nyei. I would like to share with you from the book of First Corinthians, chapter 11, verse 23 to 26, about a new covenant that Jesus gave to the church. Here in First Corinthians 11:23 to 26, we read, "For I received from the Lord what I also pass on to you." So this is Apostle Paul speaking. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, after supper, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Now I'm going to read in Mienh. Yiem mbuo Mienh nyei gorngv taux yietc norm yietc kang siang-ngaengc waac nyei leiz, dongh Yesu duqv juix njiec bun jiu-baang, se yiem Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 mingh taux 26 yiemc. Baulo mbuox mbuo gorngv, Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Yesu nyei nziaamv liepc jiez siang-ngaengc waac bun mbuo jiu-baang doix-doix torngv-torngx nzipc jienv mingh. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv nor zoux taux ninh aengx daaih. Mbuo nyei Ziouv Yesu duqv hnangv naaiv nor zoux, zuqc siev kouv, zuqc siev mun, zuqc siev nyaiv, zuqc mienh pienx, zuqc mienh hoic, yietc zungv mbuo nyei zuiz-zaeqv, yietc zungv mbuo nyei zuiz-nipc, yietc zungv mbuo nyei mun, yietc zungv mbuo nyei kouv, ninh ndaam nzengc an jienv ninh ganh yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Haaix zanc mbuo yietv gapv doic nyanc singx hnaangx bun mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux kuv sic bun mbuo. Yietc hlaax nyieqc mbuo gapv doic jangx taux Ziouv Yesu nyei siouc kouv. Hnangv nor dongh mbuo maaih buonc jiex liuz wuom nyei leiz wuov deix, mbuo haih duqv juangc jienv ndo wuov souv jiez sin daaih. Liuz yie oix dorh mbuo daux gaux, liuz mbuo juangc jienv zipv singx hnaangx. So for those of you who would like to partake in this morning's communions, and you have baptized, joining Jesus' death, burial, and resurrection, we invite you to stand up, and I'm going to pray for us, and then we will partake the communions together. Nor mbuo oix juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv zipv singx hnaangx. Ziouv Yesu, yie mbuo nyei Njoux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Dorngh Diex, yie mbuo duqv longx se weic meih zuqc siouc kouv. Yie mbuo duqv bungx nqoi se weic meih zuqc hlang zuqc limc ndoh jienv. Meih mv dorngc haaix nyungc, zuqc limc ndoh jienv meih, kaux jienv, aapv ndaam, dongh Ziouv Yesu mv horpc zuqc ndaam nyei ziepc nzaangc jaax, mv baac meih ndaam gueic jienv mingh, nyorng jienv mingh taux Go^laa^go^taa Mbong. Zuqc baamh mienh zorqv meih ding jienv yiem wuov, zuqc nyaiv, zuqc siouc kouv, zuqc ngorc, zuqc nqaatv, weic bun yie mbuo lungh ndiev mienh duqv longx, weic bun yie mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz-nipc, zuiz-zaeqv. Ziouv Yesu aac, yie mbuo yietc hlaax nyieqc gapv doic jangx taux Ziouv yietc nzunc, naaiv gengh saa haic lorqc. Gengh saa haic. Meih hnoi-hnoi muonz-muonz hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, beu goux yie mbuo. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ih ndorm juangc jienv zipv nyei singx hnaangx singx wuom, benx yietc norm kuv jangx-hoc, bun yie mbuo yietc doic jiex yietc doic nzipc jienv naaiv siang-ngaengc waac nyei leiz zoux jienv mingh, taux Ziouv Yesu daaih siou naaiv baamh gen nyei jiu-baang nzuonx tin-dorngh. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh guangc nzengc yie mbuo nyei zuiz, Yiem yietc hlaax nyieqc jiex daaih, yie mbuo maaih qangx ziqc zuiz meih camv haic. Yie mbuo dorngc meih yiem yie mbuo nyei nzuih, nyanc nyei, gorngv nyei. Yie mbuo ziqc zuiz meih yiem yie mbuo nyei nqorngv-famv, hnamv nyei, corngh nyei, mv cing-nzengc nyei, yiem hnyouv mauv nyei, hanc nyei. Yie mbuo ziqc zuiz meih camv haic. Ih ndorm yie mbuo souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc yie mbuo nyei zuiz bun meih. Yie mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, bun yie mbuo mv baamz Ziouv nyei cing-nzengc nziaamv, mv baamz Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu duqv bungx nqoi yie mbuo yiem naaiv nyei mouz laanh mienh. Dorh ziex haic meih. Yie mbuo juangc jienv oix zipv singx hnaangx singx wuom. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov jiu-baang mienh gox, mbuo caux jienv ndau wuov mbenc singx hnaangx nyei mienh. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex heuc yie. bun mbuo jangx taux mv norm njuov beiv taux Ziouv Yesu nyei sin. Mv norm njuov oix zuqc mbuo nyei nyaah ngaatc ninh muonc mingh, huv mingh. Ziouv Yesu nyei sin zuqc janx-baeng mborqv huv, zuqc janx-baeng longc biaa-bin, longc cang nzopv ninh nyei sin zaangc huv nzengc, nziaamv siqv nzengc. Mbuo juangc jienv nyanc mv norm njuov jangx taux Ziouv Yesu nyei sin. Mbuo mangc mv norm zaanv, mv norm zaanv nyei biouv-wuom. Ndaangc biouv-wuom oix cuotv daaih bun mbuo hopv, biouv oix zuqc gaeqv cuotv yiem biouv-neix biouv-nquaah, oix zuqc zaax muonc nzengc, zaax huv nzengc, zuqc diev mun diev kouv cingx daaih zatv cuotv, zaax cuotv ninh nyei wuom daaih bun mbuo hopv. Ziouv Yesu nyei nziaamv yaac fih hnangv nyei, zuqc liouc cuotv yiem ninh nyei buonv-sin bun taux mbuo yietc zungv. Mbuo juangc jienv hopv. Mbuo mv maaih haaix nyungc bun nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc nyungc Tin-Hungh yaac mv qiemx zuqc mbuo nyei haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh oix mbuo fungx mbuo nyei maengc bun ninh zoux Ziouv goux mbuo. Mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, Meih hnamv yie ndongc naaiv camv, yie tov hnamv diqv dien meih nzuonx. Mbuo juangc jienv baaux mv diuh nzung gorngv, Yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Aamen. Mv nzunc mbuo daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei guaav fun. All right, all God's precious children, boys and girls, make your way up here. We'd like to pray for you and send you off to your Sunday school classes. All right. Jangx zuqc zinh ndaangc mbuo faix nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo hnyangx-jeiv mbuo mv duqv kauv hoqc, mbuo mv duqv maaih mienh njaaux mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc mbuo maaih dorngx bun fu'jueiv kauv hoqc, maaih dorngx bun fu'jueiv duqv haiz Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh wuov Sunday School nyei fin-saeng, norm-norm leiz-baaix mbenc jienv daaih njaaux ninh mbuo, daaih dorh ninh mbuo. Nor mbuo juangc jienv juix mv deix kuh hnamv haic nyei fu'jueiv nyei hnyouv zoih, buonv-sin bun Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo hoqc hiuv ih ndorm. Ziouv Zaangc Diex aac, meih ceix en ceix fuqv njiec ziex buonc mienh, ziex doix mienh. Mv deix dorn mv deix sieqv duqv cuotv seix yiem baamh gen se mv zeiz hungh hec, gengh aqc haic bun ninh mbuo haih duqv cuotv seix yiem baamh gen daaih. Ziouv aac, yie mbuo yaac oix tov juix dauh dauh dorn dauh dauh sieqv nyei hnyouv zoih hnyouv jangx, ninh mbuo nyei nqorngv-famv, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei lingh wuonh bun Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm ninh mbuo bieqc ninh mbuo hoqc Ging-Sou nyei qongx. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng maaih cong-mengh, maaih noic yaac maaih za'eix dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux hungh hec nyei, nqaengc nyei bun ninh mbuo haih duqv zipv, haih duqv bieqc hnyouv, dorh daaih siou jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei nqorngv-famv, bun ninh mbuo hlo daaih hnamv Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, fungx maengc bun Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, dor-ziec haic meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. All right, enjoy your Sunday school classes. Da'yietv bun taux mbuo yietc zungv, mv norm leiz-baaix se lengc jeiv nyei benx Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo heuc bungx nqoi nyei leiz-baaix fai bungx nqoi nyei jangx taux Meiv-Guoqv deic-bung duqv yiem jiez gorn mv duqv bungx nqoi, nqa'haav taux 1776 duqv bungx nqoi daaih taux ih zanc. Hnangv naaic mbuo aengx mangc taux ndau wuov nyei bungx nqoi nyei hnoi, oix gorngv ndau wuov nyei baengh orn a'hneiv bun taux mbuo yietc zungv yiem naaiv bungx nqoi nyei hnoi. Mv norm ga'naaiv yie kungx la'kuqv mv jangx bungx ninh zieqc. Bun ndau wuov nyei mv norm hnoi bun taux mbuo mienh nor, mbuo mv maaih dorngx bun mbuo jangx hnangv maaih fingx baav janx. Janx-jieqv nor ninh mbuo jangx taux, jangx taux ninh mbuo duqv zoux ndau wuov janx-baeqc nyei nouh. Janx-jieqv duqv zoux janx-baeqc nyei nouh, lauv haic nyei, cingx daaih duqv bungx nqoi. Ninh mbuo duqv bungx nqoi se yiem zih hlaax saeng-yietv 1863. Yie dorh mbuo mangc diqv dien naaiv, yie mv zeiz gorngv taux ndau wuov janx-jieqv nyei gouv fai janx-baeqc nyei gouv, yie mv dorh mbuo mingh gorngv taux naaic. Mv baac gorngv taux duqv bungx nqoi, Meiv-Guoqv deic-bung duqv bungx nqoi benx ganh nyei buonv-deic deic-bung yiem 1975, 76 wuov hnyangx. Liuz aeqv, janx-jieqv duqv bungx nqoi mv zuqc zoux janx-baeqc nyei nouh yiem 1863 wuov hnyangx. Janx-jieqv ninh mbuo zoux nouh nyei, zoux janx-baeqc nyei nouh nyei ziangh hoc gengh mv zeiz hungh hec. Gengh zuqc ndau wuov ninh mbuo nyei ziouv hoic ninh mbuo, mborqv duqv ninh mbuo kouv haic. Ndau wuov nyei maiv haih ngopv yietc nyungc, maiv haih guaix yietc nyungc, maiv haih doix-dekc yietc nyungc caux ninh mbuo nyei ziouv. Ninh mbuo nyei ziouv heuc zoux haaix nyungc daaih oix zuqc ei wuov zoux hnangv. Mbuo mienh ni, mbuo mienh, mbuo zoux haaix nyungc nyei nouh jiez gorn daaih? Mbuo nyei douz zong, mbuo nyei douz zong dorh mbuo Iu-Mienh zoux haaix nyungc nyei nouh yiem gorn daaih? Mbuo mv guaix mbuo nyei ndau wuov ong-taaix-ngaeqv weic zuqc ninh mbuo daaih mv duqv bungx nqoi. Mbuo nyei ong-gux ziex doic ziex doic ziex doic nyei ninh mbuo mv duqv bungx nqoi. Ninh mbuo zoux mienv nyei nouh, ninh mbuo zoux Saadaan nyei nouh, aeqv, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv zeiv-fun yietc doic jiex yietc doic, yietc doic jiex yietc doic daaih hnangv naaic nzipc jienv mingh. Janx-jieqv zoux janx-baeqc nyei nouh. Mbuo mienh mv zeiz zoux janx-jieqv nyei nouh, mv zeiz zoux janx-baeqc nyei nouh, mv baac mbuo zoux mienv nyei nouh. Mbuo zoux mienv nyei nouh lauh gau. Mbuo mv deix zoux mienv nyei nouh duqv mbu'ziex hnyangx mbuo mv hiuv. Aeqv, cingx daaih duqv bungx nqoi. Ih zanc mbuo Iu-Mienh corc maaih mv gaengh duqv bungx nqoi. Mbuo yiem jienv naaiv bungx nqoi nyei deic-bung. Meiv-Guoqv deic-bung benx bungx nqoi nyei deic-bung. Mbuo mangc mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux mv maaih hlaang, mv maaih limc ndoh mbuo. Mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih, meih oix tiux mingh haaix tiux, oix ndaix mingh haaix ndaix, oix maaiz haaix nyungc cie, niouv jienv mingh ndongc haaix siepv, mingh ndongc haaix donx. Mbuo mienh maaih cie niouv nzoih, caa zuqc yietc nyungc, mbuo mienh mv gaengh maaih haaix dauh maaih cie ndaix. Mv baac mbuo duqv bieqc. Da'faanh mbuo maaih zinh nyaanh liuz, mbuo haih maaiz cie ndaix nyei piux daaih, mbuo haih bieqc, mbuo haih ndaix duqv, caux janx dorh mbuo ndaix duqv. Bungx nqoi, da'faanh meih maaih passport liuz, meih oix mingh haaix norm deic-bung nziaauc, meih oix mingh haaix yaac duqv. Bungx nqoi. Domh waac naaic se yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo za'gengh duqv bungx nqoi nyei fai? Domh waac naaic yiem mbuo nyei lingh wuonh, mbuo za'gengh duqv bungx nqoi nyei fai? Mv dauh janx-baeqc, longc mbuo mienh. Mbuo mienh zaangc mienv nyei ziangh hoc zoux wuonh ndoh suiz, zorqv ziepc nzaangc jaax waaz jienv naaiv biorngh. Janx-baeqc longc mbuo mienh yaac zuotc daaih zorqv ziepc nzaangc jaax waaz jienv biorngh. Mbuo mienh dorh mienv nyei yienx, mbuo dorh daaih waaz mbiuv jienv mv dauh mienh naaiv, mv nzunc naaiv zoux wuonh ndoh suiz naaiv heuc ninh nyei wuonh nzuonx mbiuv jienv heuc mienv hngongx haic, mienv lorz mv buatc dongh mv dauh lov naaiv oc, mbiuv jienv bun mienv mangc. Mienv ndongc naaic hngongx. Mienv ndongc naaic hngongx, ziangh biauv mienh camv gau liemh hiuv duqv haaix dauh oix zuqc mbiuv jienv dongh mv dauh oc. Liuz, Janx liemh mv mengh baeqc deix mbuo buoqc zaangc nyei jauv, mv baac longc mbuo mienh daaih, mbuo zaangc nyei jauv, mbuo buoqc zaangc nyei jauv njaaux ninh mbuo, ninh mbuo zuqc tiuv ninh mbuo nyei nqorngv-famv zoux ei mbuo. Mbuo loz-hnoi nyei jauv ndoh mbuo, wuov mbuo buatc jieqv-ngiuv. Hiuv duqv gorngv jieqv-ngiuv naaic benx yietc nyungc mienv nyei leiz ndoh jienv mbuo. Mbuo cipv mienv daaih mangc jai nyei ngiuv ngau daaih mv benx oc yoc, cai naaiv cai wuov loz, cai mingh cai daaih zoux bun wuov dauh baengc mienh nyei baengc aengx gauh kouv jiex mv longx loz, nzauh loz, mangc gaax jieqv-ngiuv ngau daaih ndongc naaiv nyei, wuov mv zuangv hnangv, ndongc naaiv nyei zunv hnangv fai ndongc naaiv nyei nzaanx hnangv, yie mv bieqc hnyouv lorqc. Yie mv zeiz sipv mienv mienh, yie mv hiuv duqv gorngv jai nyei ngiuv naaic zunv hnangv haaix nor, nzaanx hnangv haaix nor, maaih eix leiz haaix nor, ngau mingh haaix nor, gopc mingh haaix nor, yie mv hiuv deix. Mv baac sipv mienv mienh ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei jauv cai daaih, bun wuov buonc mienh gorngv duqv longx nor, wuov buonc mienh a'hneiv loh, o, sipv mienv mienh mangc jai ngiuv longx nyei, hnangv naaic sipv liuz mv dorngc mienv longx loh. Hnangv naaic sipv mienv mienh aengx oix nyanc da'nyeic nzunc, oix nyanc da'nyeic baan ninh duqv eix gorngv jai ngiuv mv benx oc. Naaiv oix zuqc aengx zoux nyei, oix zuqc aengx zoux wuov, meih daaih oix zuqc aengx mbenc daaih bun sipv mienv mienh aengx duqv nyanc aqv, bun sipv mienv mienh aengx duqv maaih jienv gong zoux jienv mingh aqv. Sipv mienv mienh gorngv haaix nyungc mbuo daaih muangx, mbuo daaih sienx hnangv. Mbuo mv duqv bungx nqoi. Mbuo nyei hnyouv mv duqv bungx nqoi, mbuo nyei sienx fim mv duqv bungx nqoi. Mv deix jauv ndoh mbuo Iu-Mienh ziex doic yiem norm lungh ndiev. Se gorngv ih zanc mbuo mienh maaih deix mv zeiz baaix zaangc mbuo nyei ong-taaix, aengx liemh ong-taaix baaix zaangc, aengx mingh liemh ndau wuov nyei wuov houh siangx baaix. Mienv zungv nyauv mbuo, ndoh mbuo kouv haic aqv. Zoux mienv nyei bou, zoux mienv nyei nouh, zungv zoux ndau wuov mv hingh aqv, zungv zoux ndau wuov nyei mv sung aqv. Oix zuqc aengx mingh baaix houh siangx caux jienv. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo mv duqv bungx nqoi. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo mv duqv bungx nqoi. Dorh mbuo mangc Ging-Sou yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang da'1 yiemc. Gaa^laa^tie da'5 zaang da'1 yiemc, Ging-Sou gorngv, Weic bun mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh. Tin-Hungh buatc ninh nyei naamh nyouz yiem lungh ndiev zoux mienv nyei nouh, zoux Saadaan nyei nouh, zoux naaiv seix zaangc nyei nouh camv haic aqv, lauh haic aqv. Tin-Hungh buatc mbuo Iu-Mienh dingx laaih yiem Janx-Kaeqv deic-bung lorngh lorngh dorngx dorngc nyei dorngc taux ndau wuov nyei Janx-Laauv, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv Guoqv, daaih taux Meiv Guoqv, taux Canada, taux Faa^lang^setv, Faah Guoqv, yiem ziex norm dorngx Australia. Mbuo haih lorz duqv buatc jauv mingh ziex norm deic-bung. Mbuo haih lorz duqv buatc jauv mingh ziex norm dorngx nziaauc. Mbuo haih lorz duqv buatc jauv mingh ziex norm kuh mangc nyei dorngx mingh. Mv baac mbuo dingx laaih lorz mv buatc jauv mingh tin-dorngh. Mv baac mbuo dingx laaih lorz mv buatc jauv mingh taux mbuo nyei tin-dorngh Diex wuov. Mbuo duqv ziex, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo mv duqv bungx nqoi. Tin-Hungh ganh bun Ziouv Yesu njiec baamh gen bungx nqoi mbuo. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv bungx nqoi mienv, duqv bungx nqoi mienv nyei qaqv mi'aqv. Mv zeiz bangc Singx Lingh, mv zeiz bangc kaux ndau wuov Ging-Sou nyei zien leiz, mv maaih haaix dauh haih duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev. Maaih deix mbuo duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev, daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yiem mbuo aengx daaux nqaang, aengx daaux nqaang mingh zoux mienv nyei nouh, aengx daaux nqaang mingh zoux zuiz nyei nouh, aengx daaux nqaang mingh zoux naaiv baamh gen nyei nouh. Maaih mbu'ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh daaih duqv bungx nqoi liuz, aengx daaux nqaang mingh zoux nzunc mienv nyei nouh. Yie mbuo muoz-doic, yie mbuo mv bung mienh maaih deix sienx Tin-Hungh daaih nqa'haav aengx zuqc mienh muoz baeng ninh mbuo daaux nqaang mingh, aengx zaangc mienv, aengx zoux nzunc mienv nyei nouh. Yie ganh nyei gouv, yie nyei die nyei dorc, sienx Tin-Hungh daaih, kuh yiem njien-youh njang-laangc, hmien njang-laangc nzengc. Nqa'haav aengx daaux nqaang mingh zaangc mienv. Mienv zoux bun ninh nyei, ndau wuov hmien haaix zanc yaac ndiuc jienv yiem nzuih baengx, mbietc hlaex hlopv, hlaex hlopv, hlaex hlopv, hoic ninh kouv gau. Daaih hnangv nor kouv taux ninh leih norm baamh gen. Mbuo mienh maaih ziex dauh duqv bungx nqoi daaih, weic baengc, weic zeqc naanc, weic zinh nyaanh, weic camv nyungc nyei zoux bun ninh mbuo aengx hluotv daaux nqaang mingh zoux nzunc mienv nyei nouh. Daaux nqaang mingh zoux nzunc zuiz nyei nouh. Hnangv naaic Ging-Sou caux gorngv mbuox mbuo, weic bun mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Yesu duqv tengx mbuo bungx nqoi yiem ziepc nzaangc jaax. Yietc zungv dongh ndoh ninh nyei limc, ndoh ninh nyei hlaang wuov, ndoh ninh yiem jienv ziepc nzaangc jaax. Mv baac ndoh ninh maiv jienv yiem zouv gu'nyuoz. Hlaang limc ndoh duqv Yesu jienv yiem ziepc nzaangc jaax, mv baac daic nyei qaqv ndoh ninh maiv jienv, daic nyei qaqv wuonx ninh maiv duqv, wuonx ninh maiv ndipc yiem zouv gu'nyuoz. 3 hnoi ninh panh nangh daic. Tin-Hungh nyei qaqv juix njiec Yesu zoux bun mbuo mangc, bun mbuo duqv zipv. Dongh duqv zipv liuz wuov deix duqv bungx nqoi mi'aqv. Ging-Sou gorngv oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh. Maaih ziex dauh mbuo mienh liepc maiv wuonv, mv duqv bungx nqoi, mingh taux setv mueiz. Waac naaic bun mbuo yiem naaiv nyei mienh, mbuo haih hnangv Ging-Sou gorngv nor, oix zuqc liepc wuonv zoux benx bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh. Maiv dungx aengx daaux nqaang mingh zoux nzunc nouh. Janx-jieqv maiv oix daaux nqaang aengx mingh zoux janx-baeqc nyei nouh. Maiv maaih haaix dauh janx-jieqv oix daaux nqaang mingh zoux janx-baeqc nyei nouh. Maiv maaih. Mbuo mienh biaux mienv, weic mienv nyauv mbuo, weic mienv zoux hoic mbuo, weic mienv zoux cunv mbuo, mbuo ziangh seix jomc weic laaix mienv. Zoux haaix nyungc aengx daaux nqaang mingh lorz mienv zaangc? Mbuo hnamv joux waac hnangv jaax mv horpc zuqc nor, mv baac daaih maaih zoux nyei. Mbuo hnangv jaax za'gengh hiuv duqv seix liuz mienv nyei mueiz ndongc wuov nyei kouv, ndongc wuov nyei aqc, liuz mbuo duqv bungx nqoi duqv cuotv daaih liuz, hnangv jaax mbuo oix simv taux ndutv nor nor, mv baac aengx maaih daaux nqaang mingh zoux nyei. Bieqc loh mienh, bieqc loh cuotv daaih mingh buangh paaiv sic jien. Paaiv sic jien gorngv, meih zoux dorngc nyei jauv, yie dingc meih nyei zuiz, meih zuqc bieqc loh ndongc haaix ndongc haaix lauh. Cuotv loh daaih mv nzunc dingh njiec oc, mv dungx zoux aqv. Se gorngv dingh nzunc meih aengx dorngc nor, meih nyei zuiz aengx gauh hniev. Mv baac wuov dauh lov wuov deix mienh cuotv daaih yiem i ziex hnoi, borngz maiv hingh, mbuo ganh nyei aapv eix, borngz maiv hingh seix zaangc nyei aapv eix, aengx da'nqaang mingh bieqc ndiev loh, mingh zueiz jienv ndiev loh. Bieqc loh mienh bieqc loh, bieqc cuotv bieqc loh, cuotv bieqc cuotv bieqc, bieqc cuotv cuotv bieqc. Yie ganh yaac duqv mingh yiem ninh mbuo paaiv sic dorngh, tengx mienh faan waac, tengx ninh mbuo, bun dunx ninh mbuo nyei sic ziex dauh, yie buatc ziex dauh. Mv nzunc ndau wuov nyei duqv bungx nqoi mi'aqv, cuotv daaih aqv, cuotv loh daaih aqv, yiem longx aqv. Naaic, mv lauh jangx aengx heuc daaih, yie mbuo qiemx zuqc meih daaih tengx faan waac oc. Wuov dauh lov wuov aengx bieqc loh mi'aqv. Mingh taux mingh gengh buatc wuov dauh lov aengx yiem jienv ndiev loh gu'nyuoz. Maaih deix bieqc guenx mi'aqv oc. Maaih deix bieqc guenx mi'aqv. Mbuo mangc Ging-Sou. Ging-Sou yiem Lewi, Lewi Sou 25 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Lewi Sou 25 zaang da'10 yiemc gorngv, hnangv naaiv zoux se zorqv naaiv 50 hnyangx wuov hnyangx bun lengc jeiv nyei hnyangx yaac zunh mbuox yiem wuov norm deic-bung nyei zuangx baeqc fingx. I hnyangx benx bungx nqoi nyei hnyangx. Gorqv-mienh oix zuqc nzuonx gorqv-mienh nyei biauv, nyei buonv-fingx, ganh nyei buonv-deic dorngx. Yiem naaiv Lewi nyei sou mbuo buatc taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, ninh mbuo yiem seix zaangc, ninh mbuo yiem mv gitv lungh ndiev, maaih leiz gunv jienv ninh mbuo, yaac maaih ndau wuov nyei buoqc zaangc nyei jauv dongh ninh mbuo oix zuqc zoux ei, maaih ninh mbuo nyei leiz-fingx oix zuqc zoux ei. Buangv 50 hnyangx wuov hnyangx, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv oix zuqc nzuonx ganh nyei buonv-mungv, nzuonx ganh nyei buonv-dorngx. Bun yie doqc mv yiemc Ging-Sou jangx taux dongh yie gorngv mbuo mienh daauh buonc mienh duqv laamz zaux bieqc Meiv Guoqv deic-bung duqv 50 hnyangx. Ih hnyangx mbuo mienh yaac houc buangv 50 hnyangx hlo gau yiem Sacramento. Maaih mienh maaih janx camv haic mingh wuov houc taux mbuo mienh bieqc Meiv Guoqv deic-bung 50 hnyangx. Naaiv yiemc Ging-Sou bun yie jangx taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem nyei dorngx buangv 50 hnyangx. Ging-Sou mbuox ninh mbuo lengc jeiv, naaiv se benx lengc jeiv nyei hnyangx, oix zuqc zunh mbuox yiem wuov norm deic-bung nyei zuangx baeqc fingx, ih hnyangx benx bungx nqoi nyei hnyangx. Liuz aeqv, gorqv-mienh oix zuqc nzuonx gorqv-mienh ganh nyei buonv-fingx fai ninh mbuo nyei buonv-deic dorngx, mingh mangc ninh mbuo nyei loz-dorngx, mingh liepc cien caux ninh mbuo nyei muoz-doic, aengx mingh ndau wuov nyei saauv Tin-Hungh nyei en, aengx mingh saauv Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh mbuo duqv laamz zaux cuotv daaih wuov. Hnangv naaic mbuo buatc mbuo mienh yiem haaix mbuo yaac benx biaux deic-bung nyei mienh. Mbuo mienh yiem haaix yaac benx biaux deic-bung nyei mienh hnangv. Mv gunv mbuo yiem norm deic-bung yaac mv haih zeiz mbuo nyei. Yiem naaiv mbuo buatc ninh mbuo houc mbuo mienh buangv 50 hnyangx, buatc ninh mbuo houc duqv jorm gau, houc duqv maaih mueiz gau. Yie ganh yaac mv duqv mingh, mv baac maaih deix meih mbuo duqv mingh, meih mbuo duqv seix mueiz, meih mbuo duqv buatc, duqv hiuv nyei. Meiv Guoqv duqv bungx nqoi buangv 250 hnyangx. Jiez gorn se yiem 1776, daaih taux 2026, 250 hnyangx Meiv Guoqv duqv bungx nqoi. Mbuo mienh duqv laamz zaux bieqc Meiv Guoqv deic-bung buangv 50 hnyangx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx daaih mv gunv mbu'ziex hnyangx, mbuo corc zeiz yiem jienv benx bungx nqoi nyei dorngx nyei fai? Dongh wuov meih mbuo mv duqv mingh wuov deix, naaiv mbuo mienh houc, mbuo mienh nyei bieqc Meiv Guoqv deic-bung 50 hnyangx yiem 5 hlaax nyei 13, yiem Sacramento. Buatc ninh mbuo gengh zoux duqv jorm gau, nanv jienv ndau wuov nzaangc, mienh janx gorngv baaic oc, nanv jienv nzaangc, nanv jienv baaic, yangh jauv baeng douh mingh mborqv lorh mborqv nzox, qom-qau naa nux nyei, gengh buatc ninh mbuo zoux duqv hlo yaac maaih ndau wuov nyei TV nyei janx mingh ziux ninh mbuo, maaih fiev gouv nyei janx, หนังสือพิมพ์ nyei janx, newspaper nyei gorn mingh fiev sou gorngv cuotv TV houc taux mbuo mienh yiem bieqc Meiv Guoqv deic-bung 50 hnyangx. Bun yie jangx taux Tin-Hungh dorh mbuo cuotv yiem mienv nyei buoz-ndiev daaih taux ih zanc, mbuo maaih haaix nzunc dorng yaangh nyei, dorng jienv hungh jaa, dorng jienv jien-fouv, dorng jienv ziex fingx ziex fingx nyei mienh, mbuox mienh camv duqv hiuv gorngv yie mbuo Iu-Mienh duqv bungx nqoi yiem yie mbuo nyei lingh wuonh, duqv bungx nqoi yiem yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo yiem jienv norm ndau-touv Tin-Hungh mbenc daaih bun yie mbuo yiem hnangv. Yie mbuo zuov jienv mingh caux yie mbuo nyei tin-dorngh Diex yiem wuov tin-dorngh. Mbuo ziangh haaix duqv gapv zunv hnangv nor, nanv jienv baaic bun janx buatc, bun janx hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo se ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh duqv yiem mv norm bungx nqoi nyei ndau-touv aeqv, mbuo a'hneiv Tin-Hungh duqv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Yie hnamv taux haaix zanc mbuo haih hnangv nor zoux duqv. Haaix zanc mbuo Giduc mienh mbuo maaih ziex norm jiu-baang, yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo maaih ziex cin nyei mienh, mbuo benx Giduc mienh. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh leiz mv duqv maaih naaiv 500,000 nyei dorngx sienx Tin-Hungh mienh. Haaix zanc mv deix juqv cin nyei mienh haih duqv gapv zunv daaih dongh diuc hnyouv nyei biux mengh mbuo nyei sienx fim, biux mengh mbuo nyei laengz zingh nyei hnyouv, dorng yaangh dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv fin-mienh, dorng jienv mienv, bun mienh camv buatc gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh duqv benx bungx nqoi nyei mienh, haih benx duqv nyei fai? Yie naaic yie ganh ga'naaiv hngongx nyei waac. Yie naaic yie ganh, mbuo haih hnangv nor zoux duqv nyei fai? Yiem Lomaa 6 zaang 16 yiemc. Lomaa 6 zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, benx waac naaic, benx waac naaic bun meih caux yie. Meih mbuo mv hiuv duqv fai? Se gorngv haaix dauh fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, se gorngv fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Hnangv naaic meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc zoux zuqc daic, ziouc oix zuqc daic. Mv baac meih mbuo muangx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Waac naaic bun taux mbuo jiu-baang, ih hnoi nyei jiu-baang, mbuo zoux haaix dauh nyei nouh? Waac naaic bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang, mbuo corc zoux jienv haaix dauh nyei nouh? Mbuo yiem naaiv nyei mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh fai? Fai mbuo corc zoux nyungc baav yiem mv norm seix zaangc nyei nouh? Yie an kuaaiv fangx bun mbuo mangc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh duqv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo maiv zoux mienv nyei nouh, mv baac mbuo corc zoux nyungc baav nyei nouh ndoh jienv mbuo. Mbuo ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh corc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mv zoux mienv nyei nouh, mv baac mbuo corc zoux nyungc baav nyei nouh. Maaih mienh daaih zoux leiz-baaix kekv jienv daaih, maaih mienh daaih zoux leiz-baaix mbai jienv daaih, maaih mienh daaih zoux leiz-baaix mun hnyouv jienv daaih, maaih mienh daaih zoux leiz-baaix qiex jiez jienv daaih, mv buangv hnyouv jienv daaih, maaih ziex nyungc nqaeqv jienv mbuo zueiz jienv naaiv yiem naaiv leiz-baaix dorngh, jangx taux mv dauh, jangx taux wuov dauh, jangx taux wuov nyungc, jangx taux wuov nyungc, hnyouv maiv kuh yiem, hnyouv maiv orn-lorqc, maiv a'hneiv mv dauh, maiv a'hneiv wuov nyungc, maiv a'hneiv wuov nyungc, meih mv duqv bungx nqoi. Yie mv duqv bungx nqoi. Meih nyei sin, meih nyei sin, meih nyei buoz, meih nyei zaux mv maaih hlang maiv limc ndoh meih, mv baac meih nyei hnyouv maaih nyungc baav ndoh jienv meih mi'aqv. Mbuo zaah deix Ging-Sou nyei waac. Meih fungx ganh zoux haaix dauh fai haaix nyungc nyei nouv? Dongh waac naaic bun taux mbuo zueiz naaiv nyei mienh. Ih hnoi mbuo duqv yiem naaiv leiz-baaix dorngh, maiv haaix dauh daaih nyauv mbuo. Mbuo fong nyei sueih hnyouv sueih eix longc mbuo nyei ziangh hoc buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, meih hnoi-hnoi muonz-muonz fungx ganh benx haaix dauh fai haaix nyungc nyei nouv? Benx waac naaic bun yie caux jienv lorqc. Mbuo fungx ganh benx haaix nyungc fai haaix dauh nyei nouh? Yie mv haih dau mbuo nyei waac naaic. Yie mv haih dau mbuo nyei waac dau. Yie dorh mbuo daaih hnamv taux deix mbuo mienh maaih deix fungx ganh benx bun mienv. Zinh ndaangc mbuo cuotv seix daaih, mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, domh mienh diex maac tim mbuo bun haaix nyungc? Mbuo cuotv seix daaih yiem mienv nyei ziangh hoc, domh mienh diex maac daaih tim mbuo bun mienv. Dauh dauh mbuo mv deix naaiv cuotv seix daaih, domh mienh diex maac daaih zorqv mbuo tim bun mienv mi'aqv, fungx bun mienv mi'aqv. Mv zeiz mbuo oix, mv baac domh mienh diex maac dongh wuov ninh mbuo mv gaengh duqv bungx nqoi nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih dorh mbuo mingh tim mienv mi'aqv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv fu'jueiv buangv yietc hlaax liuz aeqv, mbuo duqv fongc horc fu'jueiv bun Tin-Hungh. Mbuo tim fu'jueiv bun Tin-Hungh bieqc tin-dorngh guoqv. Mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo tim bun mienv. Dinh hnoi setv mueiz daaih, mbuo daaih caux jienv mienv njiec deic nyuoqc. Maaih deix fungx ganh bun mienv. Maaih deix za'gengh hnangv nor baac baac fungx ganh bun mienv. Ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh maaih camv nyungc haic nyei sienx camv gau. Mbuo hiuv, mbuo haiz yie mbuox jiex mbuo nyei, maaih deix mienh, maaih deix janx, ninh mbuo baac baac ndouv caux mienv. Ninh mbuo baac baac gaatv ninh mbuo ganh cuotv nziaamv siqv nzengc daaih mbuox mienv, Ih hnoi yie laengz fungx yie ganh bun meih. Ih hnoi yie oix zipv meih zoux yie nyei Ziouv. Ih hnoi yie oix buatc meih bun qaqv yie. Ih hnoi yie oix buatc meih bun lingc yie. Maaih mbuo mienh nziex mv zoux mv baac maaih janx ninh mbuo gaatv ninh mbuo ganh nyei sin ziex norm dorngx nziaamv siqv nzengc, ndouv mienv, heuc mienv daaih caux ninh mbuo benx doic. Maaih mienh, maaih janx fungx ganh bun mienv. Maaih mienh maaih janx sienx Tin-Hungh daaih aengx cuotv Tin-Hungh mingh aengx fungx ganh bun mienv. Maaih. Maaih deix domh mienh dorh mbuo, ong-gux dorh mbuo tim benx mienv. Maaih deix mbuo ganh, maaih deix mienh fungx mbuo benx bieqc mienv. Maaih deix mbuo ganh mingh lorz mienv. Maaih deix zoux ziex nyungc seix zaangc nyei nouh. Mv nzunc yie dorh mbuo mingh hnamv gauh ndo diqv dien. Mv norm dorngx naaiv gauh baqv deix mbuo nyei hnyouv oc. Mbenc mbuo ndaangc, yie dorh mbuo mingh mangc norm dorngx naaiv gauh baqv diqv dien mbuo nyei hnyouv nyei. Meih caux yie ndorm zinh nziouv hmuangx, haaix nyungc corc ndoh jienv mbuo? Haaix nyungc corc ndoh jienv meih nyei hnyouv? Haaix nyungc corc ndoh jienv yie nyei hnyouv? Ndorm zinh nziouv hmuangx naaiv, nyungc zeiv hnangv, hnangv janx gorngv nor examples, nyungc zeiv. Maaih nyungc baav haih ndoh mbuo nyei hnyouv, ndoh mbuo nyei nqorngv-famv, haih benx mbuo gengh ngorc haic, oix haic, mauv haic zinh nyaanh nyei jauv. Maaih mienh gengh mauv gau, zoux i norm gong, buo norm gong, maaih deix corc zoux i norm buangv ziangh hoc fai full time nyei gong. Maaih gaux longc nyei, mv baac aengx zoux camv-camv nyei mv dingh, duqv m'njormh zoqc gau, yietc hnoi duqv m'njormh i ziex norm ziangh hoc hnangv. Mv baac maiv haih dingh, zoux jienv mingh. Maaih deix mbuo nyei Ging-Sou gorngv weic mbuo nyei hnyouv hlo, mbuo nyei hnyouv mauv nyei jauv haih dorh mbuo mingh benx zinh nyaanh nyei nouh. Maaih deix in benx mbuo nyei ziouv, mbuo zoux in nyei nouh. Maaih deix benx in-jieqv, benx in-baeqc, benx ndau wuov, ndouv zinh nyei jauv, maaih deix benx caffeine, ga'fei nyei nouh. Simple put, yie yietc dauh benx ga'fei nyei nouh. Lungh ndorm jiez sin daaih yie zuqc hopv jorngv yie nyei ga'fei, zeiz nor maiv nzang maiv nziepv nyei. Ndau wuov nqorngv-famv hnamv maiv tong, ga'sie mbuoqc mv gaengh zoux gong liuz bun mbuo mv nzang. Lungh ndorm yie zoux ga'fei nyei nouh. Yie mbuo, mbuo dauh dauh maaih nyungc baav, mbuo daaih borngz ninh maiv hingh, mbuo daaih zuqc zoux jienv ninh nyei nouh nyei. Maaih deix benx diuv nyei nouh, maaih deix benx video game nyei nouh, maaih deix benx social media nyei nouh. Ih jaax hnoi mienh benx social media nyei nouh camv jiex buangv lungh ndiev mi'aqv. Domh mienh fu'jueiv ong-gux ndo wuov ndongc haaix gox ndongc haaix lunx maaih benx social media nyei nouh camv jiex. Nyungc-nyungc mbuo haih guangc duqv njiec, mbuo nyei cell phone mbuo maiv haih guangc mv njiec. Nyungc-nyungc mbuo ndo wuov haih guangc ndo wuov nyei hitv baav hnangv donx duqv nyei, mbuo nyei cell phone la'guaih haih la'kuqv haaix duqv. Mbuo la'kuqv fu'jueiv duqv nyei, la'kuqv auv, la'kuqv nqox, dangh baav douc baav duqv nyei, mv baac mbuo nyei phone hnangv nor haih la'kuqv duqv haaix dauh? Meih la'kuqv meih cell phone yiem jienv ga'ndiev horngc naamh maah, meih zueiz naaiv gu'nguaaic yie ndouv meih zueiz duqv jienv, meih daaih nquaqv jiez sin njiec mingh lorz meih cell phone. Meih nyei auv meih nyei nqox mingh dorngx lauh gau, zuqc bieqc ninh mingh. Ninh corc mingh, ninh mingh ninh corc zeiz maiv nyauv yie, bun yie aengx gauh sung deix. Baav tov, mbuo gengh bun social media gunv gauh mbuo camv gauh mv fungc aqv. Mbuo zoux jienv social media nyei nouh lauh haic aqv. Zueiz jienv leiz-baaix, zoux jienv leiz-baaix nyei ziangh hoc, aav dangh ndongc haaix yie oix zuqc piun mangc dangh yie nyei phone. Mienh muangx mienh zunh jienv doz nyei ziangh hoc, yie yaac oix zuqc sung buoz mingh mangc gaax yie nyei phone corc yiem nitv yie nyei fai, yiem nyei fai, m'nziex maaih haaix dauh fungx siang-fangx cuotv daaih fai, haaix dauh aengx fungx text message cuotv daaih fai. Zoux jienv leiz-baaix ziangh hoc, yie yaac oix zuqc piun mangc dangh yie nyei phone. Maiv daaih zoux jienv meih nyei phone nyei nouh mi'aqv. Mbuo ziex dauh, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mv zuqc zoux mienv nyei nouh, mv baac mbuo zoux ziex nyungc yiem norm seix zaangc nyei nouh. Ih dauh mbuo daaih mangc deix dien janx nyei statistic, ninh mbuo zaah daaih nyei jauv, gorngv taux zuqc zoux camv nyungc nyei nouh yiem norm baamh gen. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac ndortv njiec yiem naaiv nyei oc. Ninh mbuo funx daaih gorngv ndo wuov nyei siec dimv nduoh, fai ndo wuov nyei hietc dauh, hietc laanh mienh aeqv, maaih yietc dauh ndo wuov nyei nitv zuqc diuv mi'aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, hietc laanh mienh maaih yietc dauh nitv zuqc ndo wuov nyei diuv mi'aqv, zoux diuv nyei nouh mi'aqv. Hietc laanh, maaih yietc laanh ninh daaih nitv zuqc benx diuv nyei nouh mi'aqv. Ih zanc nor zungv gauh camv naaic. Ninh mbuo gorngv siec dimv nduoh Aa^me^li^gaa nyei janx, ninh mbuo mingh guangc diuv, guangc liuz, guangc mv ndutv, aengx daaux nqaang daaih, aengx hopv gauh camv jiex loz wuov. Guangc mv ndutv nzuonx daaih aengx jaa gauh camv, aengx zoux gauh seix. In-mbiaatc. Ninh mbuo zaah daaih in-mbiaatc, 35 ziux, 35 ziux yiem Meiv Guoqv nyei janx buov in-mbiaatc. 34 ziux, tov zuiz. 34 ziux naaiv kungx janx hnangv oc. Ninh mbuo zaah mv deix jauv naaiv, ninh mbuo mv zaah taux mbuo Esie Mienh oc. Ninh mbuo zoux mv deix survey naaic gauh camv naaic, mbuo mv participate, mbuo mv mingh bun ninh mbuo zaah taux mbuo. Ninh mbuo zaah mv deix ndo wuov statistic, zaah taux mv deix nyei jauv naaiv gauh camv naaic benx janx. Hnangv naaic aengx liemh jienv mbuo mienh gauh camv naaic. Ndouv zinh. Ndouv zinh nyei jauv mbuo maaih deix zuqc benx ndouv zinh nyei nouh. Hnangv muonz mingh ndouv zinh bueix maiv njormh. Hnangv hnoi mv duqv mingh ndouv dangh zinh maiv haih bueix maiv njormh. Ndouv zinh nyei in hlo gau. I dimv juqv gouv nyei Meigaa Janx nitv zuqc ndouv zinh. Hnangv naaic casino mbuo mingh taux haaix maaih norm casino buangv nzengc Meiv Guoqv deic-bung. Casino buangv nzengc Meiv Guoqv deic-bung, mv maaih haaix norm dorngx mv maaih casino. Zien-zien gorngv zaqc se maaih dungz njoh buangv nzengc yiem ziex norm dorngx. Bun dungz hungh hec nyei bieqc wuov mingh guoqv njang. Tov zuiz oc, dongh wuov mingh ndouv zinh nyei nouh mbuo gorngv, ih hnoi nyutc sinx gorngv yie benx dungz aqv. Se gorngv taux waac-beiv oc, tov zuiz, ndo wuov haaix dauh nitv zuqc mv deix jauv nor bun mbuo ndo wuov gaanv deix simv cuotv hnangv lorqc. Ging-Sou mbuox mbuo, yiem Yo^han 8 zaang 31 caux 32, mbuo haiz jiex nyei, mbuo yaac buih jangx duqv mv deix Ging-Sou nyei. Yesu gorngv mbuox sienx ninh wuov deix mienh, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx, meih mbuo ziouc duqv hiuv, meih mbuo ziouc hiuv zien leiz. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Mienh muoz, meih caux yie maaih ziex nyungc mbuo mv duqv bungx nqoi. Maaih ziex norm dorngx ndoh jienv mbuo, mbuo mv hiuv, mbuo mv jangx taux. Mv baac ih hnoi yie nuqv cuotv nyungc baav bun mbuo mangc. Nuqv cuotv nyungc baav bun mbuo jangx taux samx taux deix mbuo ganh. Hnangv janx waac gorngv self reflection, self assessment. Zaah deix mbuo ganh, hnamv taux deix mbuo ganh, zorqv gingx daaih mangc gaax mbuo ganh nyei lingh wuonh, mangc gaax mbuo ganh nyei hnyouv sung nyei fai? Mbuo nyei lingh wuonh sung nyei fai? Mbuo nyei hnyouv maaih haaix nyungc ndoh mbuo fai? Mbuo nyei lingh wuonh maaih haaix nyungc ndoh jienv mbuo fai? Sienx Yesu daaih yie duqv bungx nqoi mi'aqv. Yesu bungx nqoi yie, mv zuqc zoux mienv nyei nouh, mv baac yie haih zoux nyungc baav yiem naaiv seix zaangc nyei nouh fai? Dongh haaix nyungc mbuo guangc ninh mv njiec wuov, ninh gengh benx Ziouv gunv mbuo. Haaix nyungc wuov mbuo mv zoux yiem maiv jienv wuov, naaic nyungc benx Ziouv gunv jienv meih. Haaix norm dorngx mbuo mv duqv mingh, mbuo gengh haiz yiem maiv orn, ndongc haaix oix zuqc mingh dangh taux wuov wuov, naaic benx, meih benx naaic nyungc nyei nouh. Haaix diuh ndoqv, haaix norm njang, lauh haic mv taux, yie ndongc haaix oix zuqc taux dangh norm ndoqv, taux dangh norm njang, mv duqv mingh taux dangh norm ndoqv norm njang mingh, bungx dangh yie nyei diux njiec naaic, yie daaih maiv buangv hnyouv, yie jiex haaix jauv, yie nyei diuh gaan oix zuqc njiec dangh taux ndiev wuom mingh. Jauv beqv gauh oix zuqc nzuonx aqv, mv haih maaih ziangh hoc mingh. Mv baac yie jangx haic wuov norm njang, yie ndongc haaix oix zuqc taux dangh wuov diuh ndoqv, oix zuqc seix mangc dangh norm dorngx gunv meih mi'aqv. Naaic nyungc gunv meih mi'aqv. Haaix nyungc wuov meih gengh haih guangc mv njiec, haaix nyungc wuov meih gengh jangx gau, ndongc haaix oix zuqc zoux dangh, ndongc haaix oix zuqc mingh dangh, naaic nyungc gunv meih mi'aqv. Gorngv zien-zien nyei mbuox mbuo, naaic nyungc gunv zuqc meih mi'aqv. Liuz hnangv haaix nor duqv bungx nqoi? Zien leiz. Zien leiz tengx mbuo bungx nqoi ziex nyungc. Maiv ziangh hoc gorngv muonc taux bungx nqoi nyei jauv, weic zuqc ninh maaih camv yiemc nyei duqv bungx nqoi. Setv mueiz daaih mbuo mangc Ging-Sou yiem Yo^han 14 zaang 6 yiemc. Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mbuo mouz dauh mienh, yiem naaiv nyei mienh, setv mueiz daaih mbuo haaix dauh gorngv, Yie mv oix mingh tin-dorngh, yie oix mingh deic nyuoqc. Yiem naaiv nyei mienh maiv maaih haaix dauh sung buoz. Yiem naaiv nyei mienh zungv maiv maaih haaix dauh laengz hnangv nor. Mv baac Yesu gorngv, Kungx gan yie, kungx buoqc zaangc yie, kungx sienx yie wuov deix duqv mingh taux tin-dorngh Diex wuov. Yiem baamh gen mbuo zoux ziex nyungc. Mienh sienx ziex nyungc weic oix duqv mingh tin-dorngh. Mienh sienx ziex nyungc weic oix duqv zuiz guangc nqoi. Mienh sienx ziex nyungc weic oix bun ninh mbuo leih ndutv zuiz-nipc liuz duqv mingh tin-dorngh. Mv baac mbuo sienx dorngc nyei jauv yietc liuz maiv haih dorh mbuo haaix dauh mingh duqv taux tin-dorngh. Kungx hiuv duqv zien leiz. Zien leiz se haaix nyungc? Zien leiz se Yesu. Yesu haaix dauh? Yesu dongh ziangh maengc. Yesu dongh guangc mbuo nyei zuiz. Yesu dongh njoux mbuo. Yesu koi jauv bun mbuo. Yesu bun mbuo maaih cien caux Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo maaih buonc benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv, maaih buonc duqv fiev jienv mbuo nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Yesu benx zien leiz. Nduqc diuh jauv haih dorh mbuo baamh mienh leih duqv ndutv mbuo nyauv hnyouv, mbuo ndoh hnyouv nyei za'eix se gan zien leiz. Zien leiz haih tengx meih caux yie duqv bungx nqoi. Zien leiz se benx za'gengh benx sienx Yesu nyei sai-gorx, za'gengh benx Yesu nyei naamh nyouz. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv nyei mienh dauh dauh za'gengh benx Tin-Hungh nyei cien dorn cien sieqv nyei fai. Yie mv hiuv. Mbuo hiuv mbuo ganh nyei. Mv baac se gorngv mbuo maiv duqv benx Tin-Hungh nyei cien dorn cien sieqv, mbuo daaih benx fu'jueiv toi, zien leiz mv duqv bungx nqoi mbuo. Mbuo oix zoux ziex nyungc ndongc haaix longx, mv baac zien leiz nyei qaqv njiec mv taux meih, meih mv duqv zipv zien leiz nyei qaqv tengx meih. Zien leiz benx duqv zipv caux gan jienv zoux nyei mienh. Maaih deix duqv zipv daaih mv gan jienv zoux. Zien leiz haih duqv bungx nqoi mbuo, se yiem mbuo za'gengh sienx, njiec hnyouv, hnangv janx gorngv nor, intention, with great intention, za'gengh liepc hnyouv sienx, za'gengh liepc hnyouv gan. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac yiem da'nyeic Ko^lin^to da'3 zaang 17 yiemc. Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov nyei mienh ziouc duqv bungx nqoi mi'aqv. Singx Lingh maiv yiem meih nyei hnyouv, meih yietc liuz maiv haih duqv bungx nqoi. Singx Lingh mv yiem meih nyei hnyouv, mv gunv yie ndongc haaix oix bungx nqoi, maiv haih duqv bungx nqoi. Singx Lingh mv gunv mbuo nyei maengc, mbuo oix biaux ndutv haaix nyungc nitv zuqc nyei jauv, ndouv haaix dauh haih biaux duqv ndutv? Maiv haih biaux mv ndutv mbuo nitv zuqc nyei. Nduqc nyungc Singx Lingh haih tengx mbuo, bungx nqoi mbuo biaux duqv ndutv, se ndoqv m'nqorngv bun Singx Lingh gunv, ndoqv m'nqorngv bun Singx Lingh dorh. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, Ziouv Singx Lingh zaah mangc zueiz jienv naaiv nyei mouz laanh mienh, aengx liemh jienv yie ganh souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv Tin-Hungh aac, meih mv oix yie mbuo zoux fu'jueiv nyei sic. Yie mbuo yaac mv horpc zuqc zoux fu'jueiv nyei sic. Tin-Hungh buatc yie mbuo zoux mienv nyei nouh. Tin-Hungh buatc yie mbuo zoux zuiz nyei nouh. Tin-Hungh buatc yie mbuo zoux nouh bun ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc. Meih korv-lienh haic yie mbuo. Meih daaih bungx nqoi yie mbuo. Mv baac maaih ziex nzunc yie mbuo mv bungx nqoi yie mbuo ganh. Yie mbuo duqv Ziouv bungx nqoi yie mbuo yiem zuiz nyei qaqv, yiem Saadaan nyei nouh. Mv baac yie mbuo mv bungx nqoi yie mbuo ganh yiem naaiv baamh gen seix zaangc nyei nzueic, seix zaangc nyei aapv eix. Ziouv aac, yie mbuo ziqc zuiz meih, yie mbuo dorngc meih camv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz. Yie mbuo dorh haaix nyungc daaih gauh longc jienv jiex meih? Yie mbuo dorh haaix nyungc daaih buoqc zaangc gauh camv jiex buoqc zaangc meih, zoux bun yie mbuo dorngc mi'aqv? Tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac nqamv fingv yie mbuo nyei hnyouv, nqamv fingv yie mbuo nyei lingh wuonh, zaah mangc gaax yie mbuo ganh, yie mbuo za'gengh duqv benx bungx nqoi nyei mienh fai? Yie mbuo za'gengh duqv fungx ganh benx Ziouv Yesu gunv nyei mienh fai, bun Singx Lingh gunv nyei mienh fai? Jiex daaih wuov yie mbuo bungx ndortv haaix norm dorngx, tov Ziouv bun yie mbuo zieqv duqv jiez gorn zorc tiuv yie mbuo nyei maengc mingh wuov ndaangc hingv oc Ziouv aac. Laengz zingh haic meih daaih bungx nqoi yie mbuo lungh ndiev mienh. Dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.